senang. Jam 9 pagi, guys. Sikok ini 21.000. Nak beli ke Batagor, boleh duo bungkus.